Kita akan melakukan prosesi. Kepada para jemaat dipersilakan untuk bangkit berdiri. Tuhata di tonga-tonga ni situasi kondisi pandemi COVID-10 siaon tapatupa parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus jala laos omma parningotan na parjulu alani jongcok kami nuaeng di son sudi parhaladu ni huriata parhaladu partohonan dohot naso martohonan pasahato Tuhamu sudi amanami nanami. Selamat hari Natal madihita salutna. Hudul mahamu. Hurian nahi naholongan itu Tuhata Yesus Kristus pinasahat matabe ni sude hita ruas ni huriata namarpungu di pesta Natal parjolo sadarion. Selamat hari Natal ma di hita salhutna. Edehon hamuma di Jehovah edde nai baru sada ainunga di bahen ibana akka halongangan nunga ditupahi siamunai doho tanganna nabadiai ibana. Diari sadarion tamahi tamadok mauliati tu debata nasai mangaramoti pardalanan ni huriana
Sadarion taingo do ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus nagabe si palua dohot namanobus hita sia dosa. Debatata do namar suru Yesusi. Ai hobar tu holong ni rohana di hita jolma natinopana. Ido hapapatar ni debata marhite anak nai. Ai pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup nanggo sada sian hita gariada tahe ikon tuhangoluan sisa leleng nileleng na hita buanon na atong tay dehon ma hasangapon di debata dame ma di jolma. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, natumo palangit dohot tanoon, amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huda hami mahasangaponna, songon hasangapon ni anak sasada sian amai, gok asini roha dohot, hatuaon, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang. Madok mauliate do hami tuho, ala de godang ni asi dohot tolong ni roham di hami. Ai di basa-basahon hodo anakmu na sasadai, tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana, sia dosa dohot sian hamatean saleleng nileng na. Hupangido hami matuho, say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite tod di probadia, akup nii, say parohay mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situturo hanami, di hagogotan dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pangiho kamu ma patik ni debata di pesta Natal parjolo sadarion, imana tersurat di Lukas 3 ayat 8. Parbueho kamu ma natama, paboa naumu baru hamuna, jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, siabar hamdo amanami, ai hudok matu hamu, tarjadi ho debatado anak di siabar ham, sian akabatuon. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Itu hatta di bagasan roha na hohom tatopoti ma dosata nagudangi tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala amanami, hujau hami widogoarmu nabadiai, ala targogot hami, marningot dosa nami, say marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Asima roham dihami, say patoktong ma dihami roha hamolyateon tuho. O to di porbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit,
binai ni dosa nami. Roma ho mangingani kami, asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak kami. Ale Tuhan, dangadong nahu pangasahok kami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaini, pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion. Polado anak nana sesadei di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Jahama hatani debata turpuk di ari pesta Natal parjolo imana tersurat di Pesalmen sia puluh walu ayat sada sahat rodi ayat sia. Edeho kamuma di Jahoba edenai baru sada ainunga di pabahin ibana aka halongangan nunga ditupahi siamunai doho tanganna nabadiai ibana. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasitonganna tubagasan Israel nunga di ida luhut ujung ni tanoon hatuaun ni debatata. Puji hamuma Jahoba marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni ede. Mardoroma laut rodi isina, Portibion rodi pangisinai.
Di jolo ni Jehovah ay nungaro ibana lau manguhum tanoon. Uhumon nama portibion marhite-hite hatigoran. Dohot akabangso marhite-hite hasitongan. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan au piopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon hidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal doibana di hau pinursilang na tua tu banatoru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pemamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea di to di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul di pestata sadarion Natal Parjolo hari Jumat tanggal 25 Desember 2020 pesta Ari Parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Tuhan Yesus huriata patu papar mingguon tolu hali ima pukul pitu wip pukul sia wip pukul 10 sada laos di patu pado ulaun dabadia ganu parmingguon mardomu tu COVID-19 ulaun nabadia
di bangku do hita patu pahoca. Jala papungu pelean do hita ima si pasaharota tu pakobasion emergensi. Natal paduahon ima tanggal 26 Desember 2020. Ima pesta paduahon hatu tubuh ni Tuhata Tuhan Yesus. Huriata patu papar mingguon 2 hari. Ima pukul 7 wib. Dohot pukul 10 wib. Di pukul 10 wib di patu pado ulaun nabadia khusus tu aka lansia. Huriata papungu pelean tu radio bona pasogit. Tapasahat ma peleata nadumengan. Songonima sunggul-sunggul di pestata sadarion.
Imana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate muna dohot pikira muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata namar pesta di bagasan sadario, ma pesta parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus na parjulu, barita nauli di pesta sadario ni mana tarsurat di surat natu halak Heber bidu sada mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat opat songonon ma hatana bidok disi jojot jalaragam najulu pabahenan ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi alai dia kari napar pudion dipakulingi do hita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasianganon silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana namar hagogoni jaladung di patupa ibana hayason sian akka dosa hudul do ibana tu siamun ni atau ngamon na digijangi songon surung ni goarna natinean nai na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida ima sahatna di padan narobi dipakai debatado ula-ulana lau pasa haton hatana tu tonga-tonga ni saluhut secara khusus tu bangsona bangsa Israel jalaliling doa kapanurirang dipakai debata lahu pasa haton hatana dukpe di padan nai baru songon nahinati dakon ni panurat ni surat natu halak Hebero marulahulak do debata pasahaton hatana marhite-hite Tuhata Yesus Kristus tu sadok liat portibion tetu di bagasan na pinasahat ni debata hatana marhite-hite akka panurirang di padan narobi nadong macarikot nanaeng pasahaton dohot palubahonon ni debata jala marhite-hite Tuhata Yesus Kristus pe di pasahat hatana tutonga-tonga ni portibion tetu adong do nanaeng si pasahaton ni debata jala na pinasahatnya kapanurirang di padan narobi boy doi gabe paingoton bangsoi asa marhamu bao molodang marhamu bao masa mauhum ni debata jala molo marhamu bao malua manasida sian uhum ni debata jala laos songonido nang dohot ditikini Abraham dipakulingi debatado langsung debata sadiri makatai dohot Abraham alayang go di bagasan padan narobi ditikini masa panurirang ima nagabe dalan di debata laho pasahaton atana nuaeng di bagasan turpukta sadario didok di padan nai baru dung tubuh Tuhata Yesus Kristus jalana tapes tahun di bagasan sadarion Tuhan Yesus mana gabe ula-ula ni debata pasangaton hatana tutonga-tonga ni sude nasa jol mana di portibion nung gabe sude dang beholan khusus tu bangsa Israel ido bana anggo haluaon na pinangido ni debata tu sude nasa natino pana haluaon na universal do dakaluaon holad di tonga-tonga ni bangsa Israel alani makatai debata marhite Yesus tu sude jolma do tu sude mar tu sude ho dakola tu sude tu sada marga manang tu sada bangsa alai tu saluhut do Tuhata Yesus Kristus makatai laho pasangaton songo dia sakap ni debata taringot tu na ditopanai di portibion alani songo dia ma debata marhite Yesus Kristus mamakulingi hita di tonga-tonga ni partikiaton
imara nagabe tubuh suku-sukun di bagasan rohata. Molota parate atekon gudang doco mana mangalehon kesaksianna. Taringot tu cara ni tu hatta Jesus. Lau makatai pasangaton hatana tu sada-sada colma. Bahkan marite hite hatai gabe laos adong hamu baon di tonga-tonga ni ngolu ni colma nama calo hata ni debata. Marite hite tu hatta Jesus Kristusi. Songo naka kesaksian ni na gabe padita. Songo ni kesaksian na gabe mangihuton tu hatta Jesus Kristus. Di tonga-tonga ni ngolu nasida. Debata makatai. Dohot nasida marite Jesus Kristus. Jala di bagasan na pinasahat ni debata hatana marite Jesus tu nasida. Patar di ina nasida. Hagogo kuaso ni debata. Untuk mengubah hidup mereka menjadi orang yang baik. Untuk melihat masa depan yang lebih baik. Dohot marnida. Aha mana naeng si jalonna. Marite ite naung makatai Jesus dohot ibana. Di tonga-tonga ni ngoluna. Bohado ya tu hita makatai tu hatta Jesusi. Aso ya hita marpanidangion manang bersaksi di tonga-tonga ni nguluta. Out ni taparate atehon. Di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta. Makatai do Jesus tu hita makatai. Di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta dakta sadari jojot do makatai de batang. Si patali tonga-tonga ni nalomos rohata. Naguga pikirata. Dina martangia kita makatai do debata, makatai do Jesus tu hita madok asa gabe boy sonang rohata pikirata unang guga. Jala dakta sadari ido cara ni debata, cara ni Jesus mamakuling hita di pardalanan ninggolu taon. Mungkin di tonga-tonga ni pardalanan ninggolu tasinuaeng dina mangadopi pandemi COVID-10 sia hita, makatai do Jesus tu hita marite hite nama saon. Makatai do Jesus tu hita marite hite nama saon. Mungkin di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni colma hinorhon ni kerakusan. Hinorhon ni akka parbinotoan nama lubihu. Di bagasan ngolu ni colmai. Gabe ujung patubu pahehe virus corona di bagasan tikion. Karena mereka memikirkan perkara-perkara yang besar. Tanpa sadar mereka dalam memikirkan perkara yang besar tersebut. Mereka menjadi mengusik virus yang ada tersebut sehingga menjadi penyakit dalam kehidupan manusia yang sungguh menyeramkan hingga sampai saat ini. Maka tahu Yesus di songa-tonga ni situasi na tadu pinuaeng tu ganu pitang. Asa manahat kita di tonga-tonga ni parukilon na tadu pion. Maka tahu Yesus lahu paposor rohata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Madok tu hita unak kamu mabiar, unak kamu lomos. Alai leho kamu marohamu, leho kamu mapikiranmu, tu debata, asa debata, manele seihon sudena masa di tonga-tonga ni pardalanan ninggoluta di tikion. Asa bui sonak kita mardalan, jala bui kita manari pari, hari-hari nanaing sisal puhonota di tahun 2020. Hamunak kadongan saha porsiahon, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, di pengalaman ni sada halak, nama katai debata marite Jesus tu bagasan diri ni sada halak dang di boto ibana bahwa ula-ulana mangaleai debata mangaleai Yesus Kristus bahkan sumakapi na jahat do ibana maradopo nakana manghiuto tuata Jesus alai di hosing diputar debata marite hite Jesus Kristus ise mai ngolu ni si Saulus gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dungi margoar maibana gabe Paulus ibana si lelei si huton Kristusi bahkan torop don wae ngaka gabe padita nama katai Jesus tu bagasan rohana si dabe naula-ulana hian mangaleai akan namang huton Jesus naula-ulana hian naing sumakapi akan najat bahkan laho patupa teror tu akan na porsea di Tuhan Yesus alai dipakulingi debata marite Jesus gabe sadar jala laos gabe muba rohana laos gabe ibana siti dangi ni Tuhan Yesus Kristus alani do amunak kadongani ngotot tama di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni salut nasa na tinopa ni debata dak kohom debata dak si Tuhan Yesus totong do mangula Tuhan Yesus mola pegudang nama bae lomos rohata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluon alai debata di sude partikian
boy mangalekot tuhita jaminan asapos rohata. Jalani dok, tuhata Yesus Kristus natapes tahun di bagasan sadario di turpuk tahun. Dada manaringoti hatu tubuh ni Yesus nuaing turpuk tahun. Alai manaringoti hadirion ni tuhata Yesus Kristus doita. Ise do Yesus i di tonga-tonga ni ngolu ni sude nasa na tinopana. Di tonga-tonga ni sude ngolu na mangihuto ni bana. Yesus Kristus natahaporsiay ng tubuh tu tonga-tonga ni portibion. Ibana Tuhan, ibana debata. Jalaido di hati dakon panurat ni surat na tuhalak Heberon. Sian panopaon di sude nasa nadong di portibion. Nunga dong tuhata Yesus Kristus si. Alani ibana do alpa dohot omega. Ibana do na somar haujungan dohot na somar mula. Jalalani do bain na molo tungadok pecol managabe mangicahi mangaliay paru-aru akon namadok Yesus si dang Tuhan dang debata alayang go di bagasan panidangion ni hapor siaota songon naung kacalo mulai tatadda hata ni debata Yesus ima debata silekon haluau jalan naung adong sian mula ni mulana jala laus ibana do na hudul di habangsa ngasangaponna lau manggugum saluhut colma alani amunak kadongan mulo piado ngakka sikap ni jolma lau paru-arwah tuata Yesus Kristus di tonga-tonga ni portibio nama dok jolma do Yesusi alana tubuh sia jolma boy do dipake debata jolma lahu patuluson sakap ni debata alani na inkarnasi do debata asagabe boy daun di jolma na di portibio debata anggodang dang boy daun di jolma na di portibion buhi ni debata ai di bagasan habadiaon di bagasan hasok kalon do debata dang bolas jolma lahu manatap buhi ni debata ala buhi pardosa jala ala di bagasan hamatea dosa butulna jolma na tinoppa ni debata ala dosai ala haramunon nai dak tolap ni jolmai marnida habadiaon ni debata ala nido bain na gabe ro debata tu portibion gabe jolma alani molo di sukun jolma ise mana gabe bidan ni Tuhan Yesus tiki tubuh hamunak kadongan pikiran na pejek dui nama dok di bagasan roh kadot pikiran na sida lahu mangaliai mangicahi akan na porsea di Tuhan Yesus alani hadirion ni Yesus debata situtu do ibana jala jolma situtu songon panidangyon ni porsea otai ibana do namanguhumi sadok jolma asa gabe tartean jolmai hanguluan saliling nililingna dohot amatian saliling nililing alani mamarite ite pestata sadarion ditogio duita makaposi Yesus najujut mamakulingi hita di bagasan paralana ningoluta jala laos makaposi ibana di sude paralana ningoluta ibana dona mangiri-ngiri kita asa bolas tari parata akan masa dingoluon amen martangiang mahita mauli ate ma Tuhan di papatar hodo dirim Tuhami ale Yesus marite hiti naung roho tu portibion sian mulana makatai doho ale debata tu sude nasa natinopa marhite kapanurirangmu alai makatai doho nuaing marhite hiti Yesus naro tu portibio paluau kami pardosa alani ma Tuhan sai mian mahodi rohanami jala ho matotong nama dongani hami mamulus partikian nama cai maol di bagasan tikion pakoron ni pandemi COVID-10 siaon nama saon loas mahami Tuhan boy di tonga-tonga ningolu nami di bagasan pakiri mondot pos ni roha salpu honon nami nama saon asima roha male Tuhan sai totong maho nama masu-masu ganup sude na porsea di ho Tuhan nama kaposi ho ai hodo Tuhan parasi roha di baeni sai lehonon mu Tuhami narikot di tonga-tonga ningolu nami be tangihon ma Tuhan tangiang nami marite hiti asido tolong ni roha amen marede mahita laos ditikina maredeon papasahat ma piliata tu diakoni sosial emergency caritas tujuh lo mahita pasahaton Marende
mulia ni Tuhata, adorang sosahat kita tu acara marulaun na badia, akan adohot marulaun na badia non, holan akan naung makatidakon haporsiaon na do. Alay na so makatidakon haporsiaon na, dohot na hona ruhut pamicangon, nakpola dohot na sida marulaun na badia, alay ditiki na majalon no dinajongcok kita hudul manasida na sodohot majalo ulaun na badiai. Di ba ini tapahoho marohata pukauta ma acara ulau nabadia marede maita sia buku ede nomor 152 ayat sada. Batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna mar hite-hite Kristus Yesus amen martangiang mahita ale Tuhan debata parasi roha na sumurung amanamina di banua kicang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangan hamian non parpadanan nabadiai sai lehon matodim tod di parbadia tu ganu pami asa ditubuhon aporsiaon na mangolu di hami asa pos ituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama koko pami pargogoi mahami masuadahon diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jalasa ditubuhon haporsiaon na mangolui sai taiti maroha nami asa lemalungun hami tu banua gicang asa sai masihol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita kanaung pinarhamaol ni debata. Kita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Di bayani tatibang majumolo. Manang natau hita marulaon na badia. Asa unakonauhum manangise sian hitaon. Ay holan nauduk roha. Chala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana, jalan na porsea di hasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiai. Alayak ka na dohot marulaon na badia, unang bedi oloy si bolis, unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siani, tunggo tapok kamu ma, hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala mulak mangulu humoko pamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai di bayani tatakasi majolo rohat tabi jala lusiamu masuku-sukunon jong-jong mahamu di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dot ala ni pangalau sim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsak do roham ala ni dosami jalani pangido roham na yang malua hon waeng sia dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni roham dogma olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot osom ni roha akup ni olo doho mardengkat dohot talak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni donganmu
songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dok maolo. Atong tapauduk marohata, tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jot ulaw si hami patikmu. Tamado honau hummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sononmu tu hami hobar tu pabahenan nami. Alayala gudang niasi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humoko pami. Ala ni ubain nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Sai calo mahami. Sai sesa masude dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanod do pehami. Amen. Atong hamu akan manopoti dosa muna. Jalan mauas diasi ni rohani debata. Say sahat matu hamuna hina porsiaan muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nungase sasaluhut dosa muna. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot tod di parbadia. Amen. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say roh maharajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matu hami sadario nanguluan siap hari. Sesa madosa nami song panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu giho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna rajang. Dohot agugun. Rodi hasa ngapon saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Marede ita. O Jesus nang sinea. Tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan labadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borngini ujutar jehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli mah, di parlehon matu akka siseanna, huhut ma didok, calo hamu mah, cala pangan mah. Bagi kudoi, nanilehon tu hamatean, humokop hamu. Sai bain hamu mah songoni, bahen parningotan muna diau. Jaladung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate. Dungi didok ma tunasida. Calo hamu. Sude hamu manginum siani. Ya panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani ustehon tu hamatean humokop hamu bahen hasesani dosa. Sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu madenggan basa ni debata.
Akan adohot marulang badia jongjong ma. Didok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Dibuka. Ya. Ambil satu-satu. Buka. Jala pangan mah dagi kudui nadilekon tu hamatean humokop hamu imana mangaramoti jala napahoton rohamu maka porsi aiban asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma.
Jalainu pamuma mudar hudui nadiusehon tuhamatean humoko pamu bahen hasesani dosa imana mangaramoti jala napahotton rohamu maka porsi aibane asa dihamu hanguluan nasora sudah amen mulak mahamu di bagasan dame hudul mahamu marede mahita laus ditikina maredeum mata pasahat piliata sian bukwede puji-pujian Puji ma Tuhan debata leto diku, cala nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata leto diku jala unang tunghalu pahon denggan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, cala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian amagoan, cala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata.
labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahe tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalos tuhita na hobar tu hajahatota. Songo nasi ni rohani ama tu akan nakon na doasi ni rohani Tuhan debata. Diakan nama kabiari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus umoko pita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna. Dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaini sai pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nion rodi saliling nilelengna. Amen. Nunga tabigi hatani debata na paingotok kita. Pabuah naung dipakulingi Tuhanido hita marhite-hite anak na Tuhan Yesus Kristus. Ibana do dipabakit debata gabe sitean parluhutan. Jala marhite ibana do ditopa akka hasiangani. Atong tajakon ma Yesus anak ni debata na tubuh tu portibion. Asa colma na madabu tu bagasan dosa naeng mama jakon ibana. Sai na mardalad dope hita di hasiangan nagok paru kilon dohot si taononon. Tapapos marohata di bagasan Jesusi. Naung Roma buan haluao di hita. Ibana do na tau pangodiata. Na mangurupi hita di pardalanat tai. Asa sahat tita sugut udul di siamun ni debata amai. Pilih atau tu debata. Ali debata manami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparhase yang hami pilihanon. Pati bulo na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marite ite toddim. Asalam mutadahami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong naso marmula naso marpasohotan. Upuji hami maho ala saut sudetahi. Naung sinakapmu adorang somaro jahat dope hasianganon. Dak tarabat si bolis sakapmu. Dak sudah tahim na badiai. Dibahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Dibaheni mauliate maroa nami tuho ala naung saut sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua. Cala si pangolu di hami. Asa malua hami sian dosa dohot amatean. Dohot sian uhum. Cala masohot tami mangulahot dosa. Ope saya si maroham di hami. Tangihon mahami. Tugihon mahami tu anakmu. Sai bain mahami gabi si luam tu ibana. Asa upani halu caon na hami. Ala na tinaon na naberniti. Dohot hangaluton humoko pami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sai sungguli mahuriam, sadarion asa diingot habal gaon mudohot aroro ni anak mugabe colma.
laho pangoluhon hami pardosa. Sai sungguli maaka parhalado di huriam, mamaritahon barita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangaponmu, jala naung cupang dame dohot asonangan. Sai lehon mapit tu naukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masa luhut raja dohot akasuruanna, asa diboto na sida naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling-lilingna. Sai lehon gogo niaka na di bagasan pangucunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na targogot, sai tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak, ala ni goarmu, sai dongani jala pasu-pasu hami sudi, akan nama godang, rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di banua gicang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gicang. Leon matuhami sadario nanguluan siapa hari. Sesa madusa nami song panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu bangucunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Amanami dohot inanami ala situasi pandemi COVID-10 siaon. Aturan masih jalangat dohita mangihutton nasomal molo marulaun da badia. Alai di bagasan tikion dak pola marsi jalanga kita. Salam sehat matu ita sudi parhalado pasahato tuhamu. Selamat hari Natal ma. Jala unang lupa hamu amang pasisihon saotik pasu-pasu ni tuhata. Imalaho manggarar dalan naung tatuhor dohot parkiran. Alani horas madihamu saluhutna. Nang lau marfoto jo pete jo suruh jo mamu tu jolmai. Daniel dia mati api na Dominga ni Serrano. Ya.